Wel, y bystych pur Limousin sydd yma ar hyn o bryd ynghylch y gwartheg, a dwi mewn cwmni da i wylio'r cyfan. Gwyneb cyfarwydd i rai hynny o'n chi sydd wedi gweld cystadlu'r ffair o'r blaen. Sam Jones o lan ymddyfru, siwr wyt ti, Sam? Good, diolch, ie, good. Ac wyt ti yn nabod y beirniad Eddie yn iawn? Nabod e'n dda iawn. Wedi tyfu lan nabod e. Mae lot yn gweud mai ti yw right-hand woman e. Wel, mae'n pob sioe gyda fe. Mae fe wastad yn gweud bod e ddim yn dod i sioe heb fi, ond gewn ni fe, sa'n gwybod. I chi'n dîm da? Odyn. Ni'n gweithio'n dda dy gilydd. Wel, mae Eddie wedi dysgu fi llawer. Faint o amser wyt ti'n gael nawr te, Sam, i fod gyda'r gwartheg, achos wyt ti'n gweithio fel nyrs llawn amser, yn dwi ti? Odw, ie, gweithio dy pobl yn abledd yn Llanelli. Felly mae cael amser i fynd i helpu Eddie a dy deulu ar y ffarm yn Brings yn un tybio, odi? Odi. Penwythnosau? Ie, na si fi'n, wel, beth fi'n neud ar y penwythnosau. Sut fath o fachan yw Eddie te? Achos wy'n mynd abod e'n dda iawn, wedi sgwrsio fe cwpl o weithiau. Wy'n cael y teimlad fod e'n fwy rhwydd iawn i weithio gyda. Odi. Mae'n fe'n dyn caredig iawn. Wel, wastad wedi edrych ar ôl ni gyd yn y pentre, really. Ond, ie. Ac yn dipyn o fwy pan mae'n dod i'r gwartheg yma, yn enwedig y gwartheg Bridget cyfandirol, mae e'n gwybod yn union beth mae eisiau yn dweud, Sam? Mae fe'n. Mae fe wastad gwybod beth mae fe'n edrych am. Mae type gyda fe. Beth yw i deipyn nawr? Ti yw'r person gorau i gael mae tweld nawr pan yma. Elli di weid y cyfrinachau i gyd wrtho ni? Ie, wel, mae fe wastad yn gweud bod yn edrych am rhywbeth sy'n dal y llygad e pan mae'n fe'n dod mewn i'r ring. Mae rhaid bod e bach o lled y fe, a length y fe, a cig, mae eisiau loen arno fe. A'r lled na fel wedys di mor bwysig i fe, mae eisiau rhywbeth a dymder a lled a pwer yn dweud? Os. Oedd e wastad yn gweud bod e dechrau ar y cefn, ar y penodau. Yw i deip efo'n hyn nawr, achos mae yna 3 anifel yn y dosbarth yma, y bystych pedigree, i'ch atgoffa chi adre yw'r rhain, mae yna 3 bystych pedigree Limousin yma. Mae un yn dod o Gaersws, oedd eiddo'r teulu Germans, nhw sy'n ar un cynta, a wedyn y llall wedi teithio lawr o'r Alban, oedd o Stuart a Lindsay Bett, a wedyn un arall o Gernyw. Felly dyna'r 3, ond pwy yw i deipe ti'n meddwl nawr? Sa'n gweud siwr mae'n dosbarth anodd iawn mae i beirniadu. Mae 3 bystych da iawn yma. Mae'n anodd gweud ble mae fe'n mynd i fynd. Ond ble ti'n meddwl mae hon yn mynd? Pwy mae'n tynnu fewn? Mae'n tynnu 1, 2, 4 i fewn, efe? Ie. O Gernyw daw hwnnw? A wedyn Betty. Trelaweth Odysseus. Beth sy'n mor arbennig am hwn te? Fel i weid, mae'n rhaid bod e'n handlo'n dda. Mae fe'n gweld e'n nawr just checo bod y cig na. A mae'n siŵr oedd hwn wedi dal y llygad e wrth y fe dod mewn. Yna chi lun da, drychwch ar y partau ôl na. Boes. Mae'r un canol a'n chwip o eidon yn dweud, mae'n eidon cryf. Odi. Boes. Sym lot rhwng y 3 na gwrs? Wel na, mae'n y 3 dda iawn na. A dwi'n meddwl bod ni bron yna, yn y dosbarth hyn. Eddie di wneud ei waith yn dda. A'r eidon sydd yn y safle cyntaf, hwn yw'r tryma yn y dosbarth yma. Mae'n 700 kilos. Mae'n drwm. O'n i'n meddwl bod e'n pwyso gymaint? Na. Chi ddim yn gweud bod lot yn do fe, ond wedi cario fe'n dda. Yn dyw'r Limousins ma'n boblogaidd? Odyn. Ni'n gweld na yn y commercials da. Mae lot llai o rai blw yn dod trwyddo nawr. Mae pobl mynd lot ar y limbs. Eddie wedi wneud penderfyniad. Ydy. A'r wobr gyntaf yn y dosbarth yma yn mynd i Gernyw, a'r ail wobr yn mynd i'r Alban. Llongyfarchiadau mawr iawn i nhw. A diolch i ti, Sam. Dim problem.